Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-munfarid bil-i'dami wal-ijad, al-munazzahi an syawaibil naqsi wal-ardad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang saya muliakan pengerusi majlis pada malam ini, seterusnya kepada pengerusi surau ini serta ahli jawatan kuasanya, juga kepada para pegawai yang bertugas di dalam surau ini daripada imam, muazzin dan para jamaah, hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati, yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi kesempatan kepada kita untuk berada di dalam majlis yang maudhu'nya, yang tajuknya adalah sangat bertepatan pada zaman kita ini, yang mana tuan-tuan sekalian, pada zaman kita ini segala masalah masyarakat atau segala masalah umat yang melanda umat pada hari ini, obatnya tak lain dan tak bukan adalah kembali kepada yang dicintai oleh Allah. Siapakah makhluk yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka tidak lain dan tak bukan, semua kita boleh jawab, adalah makhluk yang paling dicintai, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala adalah junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang disebut di dalam kitab Matan Al-Jauharah Tauhid yang menyebutkan afdalul khalqi alal idlaq nabiyuna, seafdal makhluk di atas itlaq itu adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuncinya, tuan-tuan sekalian, setiap apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah satu benda yang sangat mulia. Dan setiap kita yang mencintai setiap yang dicintai oleh Allah, maka kita juga termasuk di dalam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan yang saya hormati sekalian, setiap apa yang dicintai oleh Rasulullah, oleh kerana Allah mencintai Rasulullah, maka tiap-tiap yang dicintai oleh Rasulullah adalah dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap apa yang dimiliki oleh Rasulullah
maka itulah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari kita tengok mengupas tajuk yang diberi pada hari ini, tuan-tuan sekalian. Cintanya Rasul kepada umat, cintanya Rasul kepada umatnya. Perlu saya ingatkan di sini bahawasanya, tuan-tuan sekalian, bila kita menyebut umat Rasulullah ataupun umat Muhammad, saya tak tahulah sama ada tuan-tuan pernah dengar ataupun tak pernah dengar perkataan ini, tuan-tuan sekalian. Maka umat Muhammad ini terbahagi kepada dua bahagi. Yang pertama disebut ummatul ijabah, dan yang kedua disebut ummatul dakwah. Apakah dia ummatul ijabah? Siapakah dia ummatul ijabah? Dan siapakah dia ummatul dakwah? Sebelum saya nak huraikan yang ini, tuan-tuan sekalian, maka perlulah diingat bahawasanya apabila Rasulullah Muhammad, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara rasmi ditapalkan menjadi Rasul, secara rasmi dilantik menjadi Nabi pada ketika umur usianya 40 tahun, maka ketika itulah, selepas daripada pelantikan itulah, sesiapa manusia yang hidup pada masa itu, pada masa akan datang, maka termasuk dalam golongan umatnya. Dan secara automatik, secara terus, maka terbatallah syariat-syariat Nabi-Nabi, Rasul-Rasul yang terdahulu. Dan secara automatik jugalah kitab-kitab Nabi-Nabi, Rasul-Rasul yang terdahulu terbatal syariatnya, terbatal segala perundangan-perundangannya terbatal, tuan-tuan sekalian. Dan saya nak ingatkan, selepas daripada kenabian kerasulan inilah, maka semua manusia yang ada di atas muka bumi itu menjadi umat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tanya, ketika itu manusia ada yang kufur, ada yang beriman, maka begitulah umat Muhammad ini, tuan-tuan sekalian. Selepas pelantikan menjadi Rasul, selepas pelantikan menjadi Nabi secara rasmi di atas muka bumi ini, tuan-tuan sekalian, maka ummatul ijabah itu adalah umat yang telah menerima iman dan Islam. Dan termasuk juga di dalam kata umat Muhammad itu adalah ummatul dakwah. Apa dia umat? Siapa dia ummatul dakwah? Umat dakwah ini adalah umat yang masih tidak mendapat hidayat Allah, masih kekal dia di dalam kekufurannya, wa na'udzubillah. Apabila kita memahamkan begitu, tuan-tuan yang saya hormati sekalian, maka Rasulullah ini adalah seorang Nabi, seorang Rasul yang sangat mencintai kepada umatnya. Adakah umatnya ini termasuk umat yang ummatul ijabah semata-mata? Jawapannya tidak, tuan-tuan sekalian. Bahkan Rasulullah sangat mencintai, mengasihi semua manusia di atas muka bumi pada ketika itu, tuan-tuan sekalian. Sebab itulah, minta maaf tuan-tuan sekalian, sebab itulah kita dapat melihat bagaimana sifat Rasulullah ketika berdakwah, ketika menyebarkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tidak pernah Nabi menyakiti, walaupun orang tu bermenyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ketika Nabi berdakwah menyebarkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala ini, maka disakiti oleh orang-orang pada zamannya, maka Nabi tetap menadahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, beri hidayat kepada kaum aku, mereka tidak mengetahui. Hatta kita biasa dengar, tuan-tuan yang hormati sekalian, masa Nabi pergi hijrah ke Taif,
Orang Taif tak terima dia, tuan-tuan sekalian. Maka pada ketika itu diseksa pula Nabi dengan dibaling dengan batu sehingga mengalir darah daripada kepala sampai ke tumit, tuan-tuan sekalian. Dan Allah nak memperlihatkan kepada malaikat yang begitu tabahnya Rasul dalam menyebarkan agama Allah, bukan dengan kebencian, bukan dengan permusuhan, tetapi penuh dengan kasih sayang. Allah utuskan malaikat datang kepada Rasulullah, malaikat yang dikhususkan untuk menjaga gunung Ganang. Maka malaikat ini diberikan kekuasaan untuk menolong Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Maka malaikat berkata kepada Rasulullah, "Ya Muhammad, izinkan aku angkat gunung Ganang ni, aku nak hempak di atas orang Taif." Maka Nabi dengan kasih sayangnya mengatakan, Jangan engkau hempakkan atas orang Taif gunung Ganang ini, kerana aku masih lagi meyakini dan aku tahu, aku yakin Allah akan perkenankan permintaan aku, bahawasanya ada nanti lahir di kalangan di tulang sulbi orang Taif, orang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya. Maka ternyata tuan-tuan sekalian, apabila Nabi mengatakan macam tu, Allah memperkenankan harapan Rasulullah ini. Maka selepas itu tuan-tuan sekalian, ramai di kalangan anak-anak orang Taif yang lahir di dalam tulang sulbi orang Taif, yang pada ketika itu memusuhi Nabi SAW, lahir sebagai orang yang beriman dengan Allah dan mencintai Rasulullah SAW. Izinkan saya tuan-tuan sekalian nak mengkisahkan tahap manakah ketinggiannya Nabi cinta Rasulullah kepada umatnya. Saya nak ambil kisah tuan-tuan sekalian bahawasanya yang Nabi sebut Nabi cinta kepada umat lebih daripada seorang ibu mencintai kepada anaknya. Bahkan Nabi kita, Nabi Muhammad ini sangat mengenali umatnya lebih daripada seorang ibu mengenali anaknya, tuan-tuan sekalian. Dan setiap kita yang ada digelar sebagai umat Muhammad ini, maka bertuah kita jadi umat Muhammad ini, tuan-tuan sekalian. Maka tahu tak kita, tuan-tuan sekalian, bahawasanya Nabi Muhammad SAW ini, tuan-tuan sekalian, tiap-tiap pada hari Khamis, tuan-tuan sekalian, Allah bukakan hijab, maka Allah memperlihatkan kepada Nabi Muhammad sekarang ini, tuan-tuan sekalian, sekarang ini tiap-tiap hari Khamis Allah bukakan hijab, maka Nabi dapat melihat umatnya yang di atas muka bumi ini, tuan-tuan sekalian. Kalau umatnya melakukan kebaikan, kalau umatnya melakukan kebajikan, kalau umatnya melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Nabi mengucapkan Alhamdulillah fahamidullah, aku mengucapkan puji-pujian bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tuan-tuan sekalian, tengok umat Muhammad atas muka bumi ini bukan semua di dalam ibadat, bukan semua dalam kebajikan, bukan semua di dalam kebaikan. Bahkan ada di kalangan umatnya yang sedang melakukan kejahatan. Dalam masa kita berada dalam surau ini, tuan-tuan sekalian, ada umat Muhammad yang sedang melakukan maksiat. Dalam masa kita dengar ceramah, kita duduk dalam majlis baik, kita duduk dalam ibadat kepada Allah, maka ada di kalangan umat Muhammad, tuan-tuan sekalian, yang sudah berada di dalam maksiat, dalam perkara yang Tuhan tak redha. Tapi apa Rasulullah menjawab bila dia melihat yang umatnya sedang melakukan kejahatan, tuan-tuan sekalian? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengata kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ampunkan segala dosa umat aku yang melakukan dosa sekarang ini, ya Allah. Ampunkan dosa umat aku, ya Allah. Ampunkan dosa umat aku, ya Allah. Inilah yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan sekalian, yang menyebut dalam Al-Quran, yang menyebutkan ketika mana saya masukkan ayat Quran ini, tuan-tuan sekalian, saya masukkan, saya tak baca ayatnya, yang dimasukkan bahawasanya ketika mana mereka, yakni umat Muhammad, melakukan kezaliman, mereka datang minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Rasulullah memohon keampunan ke atas mereka itu. Maka sekarang
ini tuan-tuan sekalian, Nabi sedang memohon keampunan kepada kita yang melakukan kejahatan tuan-tuan sekalian. Nescaya lawajadullaha tawwaban rahimah, nescaya umat itu akan melihat Allah Ta'ala itu sangat menerima taubat dan sangat mengasihi sayang kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mafhumnya tuan-tuan sekalian, Nabi sekarang ni sampai dalam alam barzakh, sampai dalam hari kiamat nanti, maka Nabi tetap mencintai dan mengasihi kita sebagai umatnya tuan-tuan sekalian. Ini adalah yang diturunkan oleh Rasulullah, oleh Allah Ta'ala kepada kita Nabi Muhammad SAW, yang dikata wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan kau ya Muhammad melainkan adalah kerana hikmahnya nak memberi rahmat kepada sekalian alam ini tuan-tuan sekalian. Apa makna rahmat? Maka rahmat di sinilah Allah Ta'ala meletakkan bahawasanya Nabi Muhammad ini penuh dengan kecintaan, penuh dengan kasih sayang kepada umatnya tuan-tuan sekalian. Sehingga dalam satu hadis yang panjang lebar, dia menyebutkan di hari kiamat nanti, innallaha khalaqa manabira li anbiya'ihi. Sesungguhnya dalam satu hadis yang saya baca dalam sebuah kitab tuan-tuan sekalian menyebutkan, sesungguhnya Allah telah menjadikan mimbar-mimbar untuk nabi-nabinya yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Pada hari kiamat nanti Allah jadikan tiap-tiap nabinya ada mimbar-mimbar yang tinggi, min nurin, daripada cahaya, daripada batu-batu permata. Mimbar yang tinggi, yang tegak, megah, mewah, cantik, dengan cahaya, dengan daripada batu-batu permata bagi nabi-nabinya. Dan semua nabi-nabi dan para rasul semua duduk di atas mimbar-mimbar tersebut, kecuali Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis Nabi sebut di hadapan sahabatnya. Maka Nabi mengatakan, illa ana, melainkan aku sahaja yang tidak duduk di atas mimbar tersebut. Nabi-nabi yang lain semua duduk di atas mimbar-mimbar tersebut. Daripada Nabi Adamnya sampailah kepada Nabi Isa alaihi salam, semuanya duduk di atas mimbar-mimbar tersebut tuan-tuan sekalian. Hanya Rasulullah saja, Nabi Muhammad saja tak mau duduk di atas mimbar tersebut. Enggan Rasulullah untuk duduk di atas mimbar tersebut. Lalu kata sahabat, berkata semua sahabat ke Rasulullah, ya Rasulullah, limaza la tajlisu ya Rasulullah, kenapa kau tak duduk di atas mimbar itu ya Rasulullah, sedangkan mimbar itu untuk engkau ya Rasulullah. Maka tuan-tuan sekalian, apa jawapan daripada Nabi? Dia takut, dia kata inni akhafu, dia sebenarnya aku takut kalau aku duduk atas mimbar tersebut, maka Allah Ta'ala terus mengirimkan aku masuk dalam syurga, dan aku tak dapat nak menolong umat aku di atas ketika hisab dijalankan. Mana Nabi kita takut tuan-tuan sekalian, kalau duduk atas mimbar tersebut, dia bimbang, dia khawatir kalau duduk atas mimbar tersebut, lalu Allah Ta'ala terus hantar mimbar tersebut ke dalam syurga, maka dia tak ada peluang untuk menolong umatnya yang sedang bergelut dengan kiraan hisab, dengan titian sirat, dan sebagainya tuan-tuan sekalian. Maka Nabi takut itulah, maka Nabi tak nak duduk di atas mimbar tersebut tuan-tuan sekalian. Nabi tak nak duduk atas mimbar tersebut, sehinggalah semua umatnya itu dimasukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke dalam syurganya tuan-tuan sekalian. Barulah Nabi duduk dalam syurga, barulah Nabi masuk syurga. Dalam satu hadis tuan-tuan sekalian, maka ketika Nabi dah rehat dalam syurga dah, tiba-tiba datang Jibril, ya Muhammad, ada satu orang lagi umat kamu masih lagi terkial-kial nak keluar daripada neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi baru nak rebahkan badan dia, baru nak rehat dalam syurganya. Maka datang maka Jibril, ya Muhammad, ada seorang lagi umat kamu ya Muhammad masih lagi ada dalam neraka, yang terkial-kial nak keluar dari neraka itu. Maka Nabi bila dengar kata macam tu, Rasulullah terus bangun daripada syurga, keluar daripada syurga, terus pergi kepada neraka, menarik umatnya tuan-tuan sekalian. Ini syafaat yang tidak diberi kepada nabi-nabi yang lain.
Ini syafaat yang disebutkan wa'utitu asy-syafa'ata, diberi kepada aku syafaat. Dan syafaat Nabi kita ini, tuan-tuan sekalian, bukan hanya satu syafaat, maka lebih daripada 100 syafaat yang diberi kepada Rasulullah SAW. Dalam satu qasidah, dalam satu syair, guru mulia kami Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz menyebutkan, ya ummatal islami awwalu syafi'in wa musyafa'in ana qatula atawana. Apa artinya, tuan-tuan sekalian? Umat Islam, ya ummatal Islam. Disebut oleh Habib Umar menyebutkan ya ummatal Islam. Dia kata, engkaulah, umat engkaulah, akulah yang mula-mula akan mensyafaatkan umat aku. Akulah ya ummatal islami awwalu syafi'in, akulah yang mula-mula memberi syafaat. Nabi-nabi lain yang tak boleh memberi syafaat, tapi Rasulullah sahajalah yang dapat memberi syafaat, tuan-tuan sekalian. Hatta sehingga nabi-nabi yang lain juga tak mampu nak memberi syafaat kepada umat-umatnya, tuan-tuan sekalian. Hanya Nabi saja yang mampu memberi syafaat kepada umat-umatnya, tuan-tuan sekalian. Awalu syafi'in wa musyafa'in, yang diterima syafaatnya, yang bersyafaatnya adalah Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Ana qatula atawana, aku tak berlambatan untuk menolong kamu semua, tuan-tuan sekalian, untuk menolong kamu semua, kata Nabi kita, Nabi Muhammad SAW kepada umatnya, tuan-tuan sekalian. Akulah yang akan Allah bersyafaat dan akan menolong kamu semua, dan aku takkan berlambatan untuk menolong kamu semua. Dalam satu hadis yang panjang, tuan-tuan sekalian, menyebutkan ketika Nabi sedang menolong umat-umat yang merintah titian sirat. Ini disebutkan daripada hadis Muaz bin Jabal yang menyebutkan, tuan-tuan sekalian, ketika di atas muka bumi, Muaz bin Jabal mengatakan, syafa'tu ya Rasulullah, isfa'na ya Rasulullah, syafaatkan aku ya Rasulullah, syafaatkan aku ya Rasulullah. Maka Nabi mengatakan, aku yang akan mensyafaatkan kamu, wahai Muaz bin Jabal. Tapi Muaz bin Jabal rasa tak puas hati, ya Rasulullah, di mana kamu akan aku cari nanti di hari akhirat? Sedangkan manusia bukan juta, bukan miliar, bahkan lebih daripada itu, daripada zaman Nabi Adam sampailah kiamat nanti, tuan-tuan, manusia banyak. Maka di mana aku dapat cari engkau, wahai Rasulullah? Maka tuan-tuan sekalian, Rasulullah menjawab, wahai Muaz bin Jabal, sekiranya kamu nak mencari aku nanti, maka carilah aku di 3 tempat. Yang pertama ialah ketika timbangan hisab dilakukan. Yang kedua, ketika titian sirat mustaqim, umat aku melintas, aku ada dekat situ. Dan yang ketiga adalah ketika aku memberi minum kepada umat aku di telaga aku, di haudin Nabi SAW. Ini 3 tempat. Nabi di akhirat nanti, Rasulullah takkan pergi tempat lain kecuali 3 tempat ini saja, tuan-tuan sekalian. Di titian sirat, masa timbangan hisab, dan titian sirat, dan ketika lepas dari titian sirat, maka dia beri minum kepada kita. Dan ingat, tuan-tuan sekalian, ketika di timbangan hisab itu, tuan-tuan sekalian, Nabi sudah menolong kita. Di timbangan hisab itu, Nabi sudah membantu kita, tuan-tuan sekalian. Bila Nabi dah bantu kita masa ketika hisab lagi, tuan-tuan sekalian, ini syafaat yang diberi kepada Rasulullah. Ketika mana ada umatnya, yang dia punya kejahatan dah banyak, dah berat dah kejahatan dia, hanya kebaikan dia sikit sangat, udah ringan sangat, maka Nabi mengambil kain syalnya, mengambil kain selendangnya, dilemparkan kain selendangnya itu di dalam cacing di mana kebaikan orang tersebut. Lalu bila letak saja kain syal dia, kain selendang Nabi, maka beratlah timbangan hisabnya belah kebaikan. Lalu diambil akan umatnya itu masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan ingat, tuan-tuan sekalian, ketika timbangan hisab itu, Nabi pernah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, izinkan aku sendiri nak timbang umat aku punya amalan. Tapi Rasulullah Ta'ala kata, ya Muhammad, yang ini aku tak beri kepada kamu, ya Muhammad, bukan sebab aku tak kasih, bukan sebab aku tak sayang kepadamu, ya Muhammad, sebab aku yang lebih adil daripadamu, ya Muhammad. Maka tuan-tuan sekalian, ketika timbangan hisab, Nabi berada bersama-sama dengan kita.
Ketika mana kita melintas titian sirat, Nabi ada bersama-sama dengan kita. Dan ketika itulah Nabi SAW ini dalam satu hadis, ada satu umatnya sudah timbangan hisab dah berlaku. Kemudian kita nak melintas titian sirat pula. Maka titian sirat ini pula tuan-tuan sekalian, ada satu umatnya yang hampir tergelincir jatuh dari dalam api neraka Allah. Sebab titian sirat itu yang disebut oleh Nabi SAW, bahawasanya titian sirat itu merintangi atau melintangi api neraka Jahannam Allah Subhanahu wa taala. Maka dah tergelincir kakinya, maka datang Rasulullah memimpin tangannya, memegang tangannya supaya jangan jatuh ke dalam api neraka Allah, dan dipimpin dia sehingga selamat dia menyeberang di seberang sana. Tuan-tuan sekalian, inilah kerja Nabi Muhammad, inilah kerja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang tuan-tuan sekalian, kita bertanya kepada diri kita sendiri, kita bertanya kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mungkin soalan ni pernah ditanya kepada saya juga, kalau macam itu ustaz, adakah kita dimasuk api neraka Allah sedangkan Nabi macam tu keadaannya? Nabi tolong kita, Nabi tolong kita, Nabi berada bersama kita, ketika timbangan hisab dia bersama kita, ketika titian sirat dia bersama dengan kita. Maka tuan-tuan sekalian, sedarlah bahawasanya tuan-tuan sekalian, dalam ayat yang selalu kita baca, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Dan lagi akan memberi kepada engkau oleh Tuhan kau ya Muhammad, sehingga kamu puas hati, sehingga kamu tak minta apa-apa dah. Maka tuan-tuan, ayat ni wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, bahawasanya ayat ini menunjukkan bahawasanya tiap-tiap nabi, tiap-tiap rasul ada satu doa yang dimakbulkan oleh Allah SWT di atas muka bumi ini. Tetapi nabi-nabi yang lain, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Lut, nabi-nabi yang lain telah menggunakan keistimewaan ini. Maka tuan-tuan sekalian, Rasulullah sahaja, Nabi Muhammad sahaja yang tak menggunakan keistimewaan ini. Nabi Muhammad sahaja yang tak menggunakan doa ini, tuan-tuan sekalian. Maka sahabat tanya, ya Rasulullah, kenapa kau tak gunakan doa ni ketika kami berada di bersamamu ya Rasulullah? Maka tuan-tuan sekalian, apa jawapan Nabi? Jawapan Nabi kata, aku nak gunakan doa ini ketika aku sudah menghadapi umat aku di akhirat kelak, tuan-tuan sekalian. Sebab itulah ada di antara guru-guru saya mengatakan bahawasanya jangan bimbang, jangan takut selagi status kita sebagai umat Muhammad. Rasulullah tak rela, Rasulullah tak redha kita dimasukkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan tahu tak kenapa? Kalau kita katalah, kenapa Nabi Musa sibuk sangat dengan urusan umat Muhammad? Sedangkan tuan-tuan sekalian, ketika mana Allah Isra' dan Mi'rajkan Nabi kita ke langit, ketika mana dia menerima perintah sembahyang yang 50 waktu itu, tuan-tuan sekalian, kenapa Nabi Musa kata, ya Muhammad, apa yang diberi kepada kau ya Muhammad? Maka Nabi mengatakan, Allah beri kepada kami, kepada aku 50 sembahyang untuk kami buat, umat aku buat. Maka Nabi Musa kata, ya Muhammad, minta kurang balik, umat kamu tak mampu. Berulang alihlah Nabi kita, tuan-tuan sekalian, dikurangkan 50, dikurangkan jadi 40, dikurangkan 10, kurangkan 10, sampailah tuan-tuan sekalian dikurang, sehingga dapat 5 sembahyang ini, tuan-tuan sekalian. Itu pun Nabi Musa kata, tuan-tuan sekalian, Nabi Musa kata, ya Muhammad, 5 waktu ni pun umat kamu tak mampu nak buat. Umat aku yang besar-besar hanya 2 waktu saja dipatukan kepada umat aku tak mampu buat. Kalau kita tanya, tuan-tuan sekalian, kenapa Nabi Musa ni sibuk sangat dengan urusan umat Muhammad, sedangkan umat Muhammad ni bukan umat dia? Tapi kenapa dia sibuk, tuan-tuan sekalian? Maka dalam satu kitab menyebutkan, ulama mengatakan Nabi Musa ini sibuk dengan urusan umat Muhammad. Dia takut, tuan-tuan sekalian. Kenapa? Sebab selagi ada umat Muhammad yang masih dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala,
anak maka umat lain diharamkan daripada masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Artinya tuan-tuan sekalian, selagi mana umat Muhammad semua anak tidak masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, maka selagi itulah umat lain tak boleh jalankan hisab. Anak kalau jalankan hisab, mungkin ada umat Nabi lain akan masuk syurga lebih dahulu daripada umat Nabi Muhammad, walaupun satu orang sahaja tuan-tuan sekalian yang didahului oleh umat dulu untuk masuk syurga, tak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, melainkan tuan-tuan sekalian setelah semua umat Muhammad dimasukkan ke dalam syurga oleh Allah Subhanahu wa taala, anak maka barulah umat lain akan masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian, ini hadis